Ministériu Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura sei foti desizaun balun ba ensinu superiór sira ne'ebé la halo redusaun ba propinas. Ministru Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura hateten, governu sei foti desizaun ba ensinu superiór sira ne'ebé la redús propinas ba estudante sira, tanba governu apoia ona subsídiu iha tinan 2024 ho akordu. José Honório esklarese, iha akordu ne'ebé governu estabelese ho universidade no institutu privadu sira, sita mós kona-ba atu redús propinas ba estudante sira, no tinan ne'e governu kontinua tau osan subsídiu ba ensinu superiór privadu sira. Governu kontinua fó apoiu ba ensinu superiór privadu sira. Governu tau matan ba UNTL, UPB, tau ba instituisaun públiku, maibé kontinua fó apoiu. Fó apoiu ne'e ho hanoin ida. Atu sira bele hanoin mós estudante sira, sira bele hanoin sira-nia profesór sira, sira tenke halo formasaun iha língua. Tanba ne'e mak iha tinan ida-ne'e, governu kontinua fó apoiu ba sira iha buat tolu. Ida ba estudante sira duni, ida ba sira-nia profesór sira, ida ba formasaun da língua. Ne'e importante. Tanba ne'e mak governu kontinua fó. Agora, kona-ba sira-nia propinas, governu fó subsídiu ne'e, hanoin sira bele hamenus sira-nia subsídiu. Sira iha autonomia, maibé saida mak governu oferese ne'e subsídiu ida, fó gratuitu, sira mós tenke hanoin oinsá bele fó, saida, propinas ida kmaan uitoan ba sira-nia estudante sira, ou fó ema selu teze karik, monografia karik selu uitoan, labele barak liu, tanba governu fó hela apoiu. I ba instituisaun sira ne'ebé la kumpre sira-nia relatóriu ne'ebé governu hatete ona, i ami sei halo desizaun balu. Se governu fó subsídiu, sira tenke nakloke, laran tenke nakloke, hanoin timoroan sira barak ne'ebé eskola sira, hatún netik propinas hamenus uitoan, tanba señór Primeiru-Ministru sempre ko'alia ida-ne'ebé, tanba balu karun loos, balu selu to'o 400 dólar, balu selu to'o 300 dólar. Mas tinan ida-ne'e ita tama ba de'it buat tolu. Balu bele to'o 100 mil, balu bele 90 mil, sin, 90 mil. Depende ba sira-nia ezekusaun iha tinan liubá ne'ebé subsídiu governu fó ba sira. Iha Orsamentu Jerál Estadu tinan 2024, governu liuhusi Ministériu Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura apoia subsídiu hamutuk tokon 5 ba universidade no institutu privadu 17 iha Timor-Leste. Lamberto da Silva, GMN.